Аԥсны Ахада иалхрақәа мҩаԥысуеит алхрақәа рзы азакәан инақәыршәаны, ашьыжь асааҭ 8 рзы Аԥсны араионқәа рҿы иаартын алхырҭа ҭыԥқәа. Аусура иазыхиоуп алхратә комиссиақәа. Аиҭабжьыҭаразы шьыжьнаҵы алхырҭа ҭыԥ иаҭаауеит ауаа рацәаҩны. Урҭ зегьы, хымԥада, агәыӷра рымоуп иахьа далххап ҳәа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада. Ԥсҭазаара бзиак ҟалап ҳәа ҳақәгәыӷуеит. Иааидгыланы аус еицыруа, иаҵахаз иааиз днеины идиныҳәало, убыс иҟалароуп, ибзиахоит нас. Сзыԥшу, аԥхьа аԥсҭазаара аҿиара ҟаларц, бзиа ҟаларц, аизҳарақәа ирытәны, сеидру, аҳәоуеиқәшәара, ҳаилибакаара, сеидру, ажәлар рзеиӷьу Анцәа иҟаиҵаан, убриоуп иаҳҭаху. Асааҭ 8 рзы, ишахәҭаз еиԥш, акомиссиа иалоу зегьы рҭыԥ аҿы иаан, абиуллетеньқәа иԥхьаӡан, амҳәыр аархан, рнапқәа нҵаны, ианаамҭаз ашә аартын. Абыжьбатәи алхырҭа ҭыԥ хада аҩбатәи алхырҭа ҭыԥ аҿы ашәҟәы иҭагалоуп 1000-ҩык инасны алхыҩцәа. Уажәы аҭыхрақәа анымҩаԥаҳго шьыжьнаҵы асааҭ 8 рзы рыбжьы рҭахьеит 15-ҩык алхыҩцәа. Иахьа ҳҭыжьымҭақәа рҿы ишәзеиҭаҳҳәалоит алхрақәа рымҩаԥысшьа. Уажәы ажәа лысҭоит даҽа алхырҭа ҭыԥ аҿы аус зуа акорреспондент Гәыгәыца Иордан-ԥҳа.